Sura 13. Isa Almasihu bugunte Alla n beti ka xoren ŋa. Xara lemondu baane be ta da. Xaramoxo, ke fay? An di ku girintu fo wori. An di wori i geri ke taga moxo be. Isa ta da. A ɲaxen ŋa ku tagandi xoroy de. A surini gurjiya. Hari gidi baane nti toxo gidi baane kamma. Ken palle, Isa daga taxu Jeytuna n gide kamma. Alla n beti ka xoren jonko men ŋa. Piyeri, Yaxuba, Yohanna, kefini Handere. I da senbe na tirindi ti: Ke ɲaana kan bire? Kan tagumancen koyi noyi, ti ku fini su timme n tinko. Isa xa nu sefen ŋa kun ŋa. A ti: Xa di du korosi, sere su na maxa xasankundi. Sere gebe du xa ni ti n toxon ŋa nanti: N ke ya ni kisindaana ŋa. I ni sere gebe ya sankundini. Hagana fitinanin xibaare mugu latoyen do tinkoyen ŋa, haqilu na maxa bono. Wajibi ɲa ni kun ga ɲaana, xa duna gille fe. Xabila ni ŋi gilli me xanne maxa. Jamanu na giri me xanne maxa. Ɲiɲe nasarallen noxun cuyi. Dullu xoro na kutundi. Ken cunu nuxunten jaranjo padu ɲayi. Xa kunbe geni, xa du korosi de. I wori na haxili kati kitanon do Allan xarankani ŋa na hakketu. I wori na hasigindi fankamanen do tunka ɲigun jonŋa din batten ŋa. Xa na sedinda i jonŋa, ta xa ga kebe tu. Eywa. Wajibi ɲa ni xibaari linŋe nga koni ni xabilan cu da. I ga na haro fankan kitun ŋa, xa maxa joti xa ga kebe kono. Sefe be ga na yanqa xaso domun ŋa ken cigiray, xa di ko. Bawo xa kun cefe feti ken ŋa, fanka senne ɲa sefeni. Waxi ŋi waxi lono kittuy kudo Ankara. Fabe wi remme lono kittuy. Remu ŋi rini giri saranon xanne maxa ni ɲamallexu. Serencu xonnaxu ŋutu katta hayin ke sabuda. Xa sere be ga na muɲi ma fille garu, ken kama ɲankisini. Hawonni bono haramunte ŋo dumene noxuyi, a gama xawa noxu kebe yi. Xaranŋa na na yere famu de. Ken bire ga na sere be ɲi Yahuda maranŋa, an na ŋuru daga na gidi gillun ŋa. A ga na sere be ɲi xuben kamma, an na maxa yanqa, na lan xuben noxon ŋa nan tanŋo fo wutu. A ga na sere be ɲi tenin ŋa, an na maxa yille nan tanŋan doroken ŋutu. Koni bone di nuxunton do suguntindano ɲa xoro ken kota isa. Xa da la ɲa ga hawre na maxa gamu waxati xoteyi. Bawo ken kota, xoteye be ga ɲiŋini, geli Alla na duna taga, ken memu demu na ɲiŋi. A me tanan taga ɲiŋini xa mene. Kemenen ga maxa kun koto dofondi, sere su me ɲi kisini. Xa di dofondi ti sere sugandinton ŋa. Ken ŋa xati, sere be ga na ti xa da, kisindana ke fay yere, ma fay doke, xa maxa saxay. Do Almesihun do du xefarun ŋi bangene. I ga tagumancun do kafinin deberini, ku do na soron cankundi. I gem kori, i na hari Alla sere sugandinto ɲimme sankundi. Xa kunkunŋa, xa di du korosi de. Nda haso bindi fincu kane. Kun kota xoto dangi falle ani keta. Kiyen na bita. Xason taxa ɲelun xene. Sanun na yere gilli kammun ŋa. Kammun cembu cuna saralle. Ken bire, nke be geni sere lemmen ŋa, i ni ŋoririni xaban noxon ŋa, n do senben do noro xore. Ken kota, na melikanon xayi, na sere sugandunton kefumeyi, do duna tatu ku naxati suyi, geli ke yimme, ma ke ɲimbane. Turon na ɲiŋi xa da misaleyi. Turon ga na funti bire be, deringu bogu, xawtunu nanti kandaran kiɲe. Ken moxo bane ani, xa ga na kufini wori, xa na tuti waxatin tinko, a kiɲe fo laxen ŋa. Tonŋu na ko xa da, ku soronti kalla, na ɲi kufini miɲeŋi. Kamun do ɲiɲen ŋa buruxene. Xinke sefenti buruxene abada. Xa ke kota do ke sanne, sere su nta tu. Kamun melikanun nta tu. Renme ɲinmen nta tu. Maganta Baba Alla bane. Xa di du korosi. Xa da xa moxo sirondi, bawo xa nti bire ke tu. A na xo yigo yogo ya yi, a ga daga na tere. A ga di kan xalifa i komo yugun ŋa, na bane su sigan toxo a maxa. Ken palle, a di ko galak tangandana nda, nan ta maxa xenxe. Ken kunŋa, xa maxa xenxe de. Kagumen ga rini bire be, xa nta tu. A lele ne a ba. A rini kanana ɲa yi, ma rini sellincofo ɲa yi, ma rini suxuba ɲa yi ba, xa nta tu. A ri ye na maxa haju, a ga haɲini xenxene. N ga di ke be ko yere, n di ke ɲa ko a su danŋa, xa maxa xenxe.